الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता जुमा के खुतबे में सूरत अल-अनाम की आयात Geçen cuma hutbesinde An'am suresinin 102. ve 152. ve 153. ayetiyle alakalı olarak ben bazı detaylarda bulunmuştum. Oradaki buyruklar hakkında bir şeyler söylemiştim. 3 konu, yani şirkten uzak durmak, anne babaya iyilik yapmak ve anne baba için evlatlarının terbiyeleri için önemi, bu konuları beyan edilmişti geçen hutbemde. Diğer buyruklar, bu ayetlerde bulunan diğer buyruklar hakkında Allah-u Teala der ki ma harrama rabbukum aleykum, sizin Rabbiniz onları size haram kılmıştır. Bu buyruklar hakkında biraz zikredeceğim bugün. Bu da belki bu da bugün tamamlanmayacak. Bu ayetlerde bu buyrukla beyan edilmiştir bunlar. Kısacası 4. buyruk burada beyan edilen şudur. وَلَا تَقْرَبُ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ Fahişelere yaklaşmayın. Zahiri olarak dahi değil ve gizli fahişelere dahi yaklaşmayın. Bu bir tek buyrukta değişik hayasızlık ve kötülüklerden men edilmiştir. Kötülükler yasak edilmiştir. Fevahiş kelimesinin değişik anlamları vardır. Bir anlamı zinadır. İkinci anlamı kötülükte ileri adım atmak. Üçüncü manası ahlaktan düşük olan konular, hareketler ve insanın ahlak vasfını yozlaşan hareketler ve şeytani hareketler dahi bunun anlamıdır. Her kötü iş yapmak ve söylemek, bu da fahşadır. Bunun anlamı cimri olmaktır. Aynı anda kısacası bu bir tek buyrukta kişisel ve toplumsal kötülükler yok edilmiştir. Yahut evlerin, ortamın bozulduğu ve hayasızlığın orada yayıldığı bütün konular yasak edilmiştir. Eğer zina bakımından bakılırsa öyle bir kötülüktür ki Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde bunun kesin bir cezası dahi beyan edilmiştir. Kısacası bu öyle bir kötülüktür ki ona katılan her insan eğer evli ise kendi anne baba, kendi kızı, kendi çocuklarının ve karısının haklarını unutmuş olur. Bu hayasızlığa girince hakları, çocuklarının, karının haklarını unutmuş olur. Eğer kadın ise kocasının haklarını ve sorumluluklarını yerine getirmemekte olur. Eğer bekar ise toplumda pislik ve hayasızlık yaymaya çalışmaktadır böyle birisi.
bazı insanlar kötü söz vererek खानदानी yasak मुआशरे के ilişkiler दबाव kurarlar या खुद ve झूठे वादे की वजह से वो ताल्लुकात evcil yahut aile yahut toplumun baskısı मर्दों को तो sından dolayı ya kendi verdikleri yalancı sözlerden dolayı o ilişki bozulursa erkekler çok fazla etkilenmezler çünkü Asyalı toplumda biz yaşıyoruz. Burada erkeklere fazla zarar verilmez fakat kadının hayatı tamamen mahvolur. Ve onun birçok örneği gazetelerde bulunur. Ve sonra bu gibi hareketler neticesinde eğer çocuk doğarsa o zaman kendi hakkından mahrum kalarak bu gibi insanlar evlatı hakkından mahrum ederek çocuk öldürme suçunu yapmakta olurlar yahut böyle bir çocuklar çocuk öldürmek kapsamına girer. Bu ülkelerde burada eğer bilinirse az da olsa yasa bazı haklar verdirmeye çalışır ve verdirir de. Ancak birçok öyle insanlar vardır ki evladı fiilen öldürürler ve fakir ülkelerde hiç onların hakkı yoktur. Ve eğer bu hayasızlık ve böyle hayasızlık yaparlarsa eğer zengin ise o zaman hiçbir yasa ona sormayacaktır. 2 gün önce Pakistan ile alakalı olarak gazetede bir haber vardı. Böyle birisi yasak bir çocuk doğurdu ve polis o zavallı kadını yakaladı. Onun elinde duruşma açtı. Ve erkeğe bir şey denmedi çünkü o zengin idi. Bu birer ikişer bu olaylar olur. İnsan bunları bilirler. İnsanlar. Fakat bilinmez ki bu ne kadar olaylar vardır. Birçok aileyi yozlaştırmıştır. Kısacası bu Allah-u Teala'nın buyruklarından uzak durması neticesidir. Yabancılara ne diyelim? Müslümanlar olarak isimlendirilen ve İslami yasayı ileri sürenlerin durumu böyledir. Orada bu gibi hayasızlıklar olurlar. Allah-u Teala der ki bu fahişelere yaklaşmayın. Yani fahişelere götüren bütün konulardan uzak durun. Bu çağda bunun birçok yolları ortaya çıkmıştır. Bu çağda internet vardır. Orada beyhude filmler olur. Website üzerinde, televizyon üzerinde bu gibi pis filmler olur ve çirkin gazeteler ve dergiler olur ve pornografi olarak isimlendirilirler. Orada şimdi burada dahi bunlar aleyhinde ses çıkmaya başlamıştır. Bu gibi dergiler açık olarak bulundurulmasın. Bu dergiler çünkü çocuklar dahi bunlardan kötü bir şekilde etkilenirler. Bunlar bugün bunu öğrendiler fakat Kur'an-ı Kerim 1400 sene önce bu buyruk vermişti, emir vermişti. Bütün bunlar hayasızlıklardır. Bunlara hatta yaklaşmayın. Bunlar sizi hayasızlık yapacaktır. Sizi Allah'tan uzaklaştıracaktır. Dinden uzaklaştıracaktır. Hatta yasayı bozan dahi yapacak sizi. İslam yalnız zahiri hayasızlıklardan alıkoymaz. Gizli hayasızlıklardan da bizi alıkoyar. Ve tesettür emri var ya, onun sebebi de şudur. Tesettür ve hayalı elbise neticesinde açık olarak bir ilişki ve dostluk erkek ile kız arasında oluşur. Tesettür vasıtasıyla tesettür ona mani olacaktır. İslam Kitab-ı Mukaddes Bible gibi demez ki kadına kötü niyetle bakmayın. Aksine der ki görürsen o zaman yakınlık dahi olacak ve
o zaman hayasızlık dahi söz konusu olacaktır. Kötü ve iyilik arasındaki fark ortadan kalkacak ve açık olarak görüşmek neticesinde मर्द और औरत Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in emrine göre इंटरनेट kız ve erkek otururlarsa, erkek kadın olurlarsa üçüncü sırada şeytan olacaktır. फेसबुक Bu internetten ben örnek verdim. En örnek olarak internetten bahsettim. Bunda एक घर Facebook ve Skype adlı हमारे भी şeyler de vardır. Birçok ailenin bozulduğunu ben gördüm bunların neticesinde. Üzülerek söyleyeceğim. Bizim cemaati Ahmedilerde dahi bu gibi olaylar olur. उनके शैतान Onun için Allah-u Teala'nın buyruğunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Fahişelere yaklaşmayın diyor Allah-u Teala. Çünkü şeytan o zaman sizi yakalayacaktır. Onun için bu ये नहीं कि नजर उठानी güzelliktir. Kur'an-ı Kerim'in buyruğunun güzelliğidir. ना नजरें मिलानी है Ki और नजरों को हमेशा नीचे रखना yalnız bakmayın demiyor. Bakmayacağız ve gözlerimizi daima alçak tutacağız. Ve erkek ve kadın her ikisine bu emir verilmiştir. Bakışlarınızı alçak tutun diye. कि मेल जोल जो आजादाना है उसमें भी रोक पैदा हो Sonra bakışlar eğer alçak olursa o zaman neticesi şu olacak ki açık olarak mülakat ve görüşmeler olmayacak kadın erkek arasında. Sonra şu dahi vardır, fahişeleri görmeyin. O zaman behude ve boş filmler bazen görürler. Onlardan da tabii ki uzak duracaksınız. Ve sonra şu dahi vardır, bu gibi insanlar arasında oturmayacağız ki onlar hürriyet adına दूसरों को भी bu gibi şeylere dikkat ederler ve kendi hikayelerini anlatırlar. स्काइप और फेसबुक Ve diğerleri dahi मर्द और bu gibi konulara çekmekte olurlar. बातचीत करनी एक दूसरे से Skype ve Facebook lere dahi girmeyeceğiz. Erkek kadın burada birbirleriyle chat yapmayacaklar. Konuşmayacaklar ve birbirleriyle alaka kurmanın bir yolu haline getirmeyecekler bunları. Çünkü Allah-u Teala der ki bütün zahiri ve gizli fahişelerdir. Bunun neticesi şu olacak ki siz अंजाम का hislere kapılacaksınız. हुक्म को तोड़कर Daha fazla aşırı olarak akıl ve düşünceniz yok olacak ve sonunda में एक Allah-u Teala'nın buyruğunu yozlaştırarak Allah-u Teala'yı gücendireceksiniz. न सिर्फ खिलाफ है Sonra bu çağda बल्कि öyle bir hayasızlık ortaya çıkmıştır ki कौम को तबाह कर दिया doğaya aykırıdır. Yalnız bu kadara kalmayıp onun neticesinde Allah-u Teala बना रही bir kavmi helak etti. Hükümetler şimdi हवा देने bir tek cins aynı cins ile evliliğe izin verirler. Yani fahişeleri यहाँ तक कि हुकूमतों के सरबराह yaymanın hükümetler tarafından çaba sarf edilmektedir ve yasalar çıkarılmaktadır. Hatta öyle ki hükümetlerin başkanları dahi başbakanlar vesaire derler ki biz isteyeceğiz ki bütün dünyada hem cinsler birbirleriyle evlensinler ve yasalar olsun ve öyleler dahi vardır ki biz bütün dünyada çaba sarf edeceğiz derler. Geçenlerde bir başbakan tarafından bir demeç duyulmuştu. Eğer bu öyleyse o zaman Allah-u Teala'nın cezasını çekiyorlar demek ki. Davet ediyorlar. Sonra bir ülkenin büyük bir papazı vardır. कहते रहे हैं कि इस किस्म की गैर फितरी शादियां जो हैं वो नहीं Galiba Güney Afrikalıdır. और फिर Halbuki Afrikalılar şimdiye kadar dediler ki biz bu gibi evlilikler olmamalı ve yasalar söz konusu olmamalı ve sonra papaz ki kitabı mukaddes okuyan ve onu yayan ve onun talimatını beyandır ki orada Allah Teala yazmıştır. Bunun neticesinde kavim helak oldu. Kitabı mukaddeste vardır. नहीं जाएंगे O der ki फिर जहन्नम में जाना पसंद करूंगा तो ये
eğer böyle evlenenler cennete girmezlerse o zaman ben cehenneme gitmeyi kabul edeceğim. फहाशी की इंतहा। Durumları böyle olmuştur. याद रखें कि ये जो Bugünkü dünyada fahişelik bu duruma gelmiştir. O zaman unutmayalım. अगर इसी तरह सरेआम फैलती रही और अल्लाह ताला के अहकाम की तरफ दुनिया ने Bu fahişelik इसे तवज्जो न की eğer bu şekilde फिर ये कौमें भी yayılırsa अंजाम को देखें। açık olarak ve Allah-u Teala'nın buyruklarına dünya insanları dikkat etmezlerse o zaman bu kavimler dahi sona ereceklerdir. बल्कि अब जो मेडिकल Bu dünyayı da cehenneme çevirecek ve ahireti de Allah-u Teala bilir, orada nasıl muamele edeceğini Allah bilir. एड्स का मर्ज Sonra बड़ी तेजी से फैल tıp olarak araştırmalar yapılmaktadır. Orada açık olarak denmektedir ki AIDS hastalığı bu gibi insanlar arasında çok fazla yayılmaktadır. Erkekler erkek ve kadınla evlenen gibi suçları yapanlarda AIDS hastalığı vardır. Allah-u Teala'nın ceza vermenin yolları değişiktir. Gerekli değil ki ये एड्स की बीमारी her kavim üzerinde Allah-u Teala taş yağdırsın eskiden yaptığı gibi. HIV yahut AIDS öyledir ki दुनिया में acı verici bir sonuca götürür. Onun için एक अहम दीगर काम है dünyada अपने खुदा से ताल्लुक पैदा कर fahişelik nasıl acılı bir şekilde yayılmakta, bir Ahmedi ondan daha fazla kendi Rabbi ile alaka kurarak hem kendisini hem dünya insanlarını bu korkunç helaketten korumaya çalışsın. अपने सियासी मकासद के रसूल के लिए Bu dünyalı maddiyatçı insanlar kendilerini helak etmeye hazırdırlar. Bu maddiyatçı insanlar kendi toplumsal gayeleri elde etmek için bazı insanları sevindirmeye çalışmaktadırlar ki onlar Allah-u Teala'nın yasasını bozarlar. Ve ayrıca bütün dünyayı bu fahişeye çekmek istemektedirler bunlar. Ve bunun sonucu mutlaka helakettir. कि अल्लाह ताला Helak olmak. रहम करने वाला और गुनाह माफ Bu insanların sevgisi için bunlara anlatmalıyız ki Allah-u Teala कि वल्लज़ी merhamet eden ve günahı bağışlayandır. आलू फाहिश Mağfiret yolunu açık tutmuştur. O der ki وَالَّذ۪ينَ अनफुसहुम اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ज़करुल्लाह फस्तग़फिरू लिज़ुनूबिहिम वमन ذَكَرُوا اللّٰهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللّٰهِ ये अपनी जानों पर जुल्म करें फिर अल्लाह को याद करें और अपने गुनाहों की माफ़ी चाहें और अल्लाह के सिवा Yani hayasızlığa giren insanlar ya canlarına zulmedenler Allah-u Teala'yı zikrederlerse ve günahlarını için af dilerlerse Allah'tan başka kimse affedemez. Onun için her çeşit fahişeler üzerinde ısrar edilmezse ve Allah-u Teala'nın korkusu olursa Allah-u Teala affeder. रोशा Allah-u Teala dışında जिक्र किया था इससे खुद भी hiç affeden yoktur. Onun için her çeşit fahişelik başlangıçta zikrettiğim fahişelerden kendimiz dahi ज्यादती न करने वालों को her Ahmedi ondan durmalıdır ve insanlara da yol göstermelidir. Bizim sorumluluğumuz budur. Allah-u Teala aşırı gitmeyenleri Allah-u Teala affeder. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki अपने ऐसे हाल में bazı insanlar eğer hayasızlık yaparlarsa ya canlarına zulmederlerse ve sonra और अपने गुनाहों पर इसरार न करें Sonra bu durumda Allah-u Teala'yı hatırlarlarsa ve ondan kendi günahlarının affını dilerlerse ve günahları üzerinde ısrar etmezlerse Allah-u Teala onları affedecektir. Affedendir तला है Allah. Günahlarını bağışlayacaktır. खुदा ताला की पकड़ से बच जाए Dua ederim इस बात की fahişelere girmiş olan her kişi akıllansın
ve Allah-u Teala'nın cezasından korunsun. क्योंकि ये सवाल आज Bunu ben açmayı gerek görüyordum. Onun için biraz detaylı olarak beyan ettim. Çünkü bu soru şimdi çok genelleşmiştir. Sonra ikinci buyruk अल्लाह ताला Allah-u Teala bu ayetlerde şöyle beyan edilmiştir. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ दिलाता है कि मुआशरे के Allah-u Teala'nın hürmet verdiği canı öldürmeyin. Bu buyruk bize şuna dikkatimizi çeker ki toplumun hakkını vermemiz gerekir. Kardeşlerinizin, dostlarınızın सिर्फ जान का कत्ल नहीं ve kendinizle alakası olan insanların haklarını verinin adilane bir şekilde. बेवकूफ़ का माल Katıl yalnız insan öldürmek demek değil. Alakayı kesmek, insafsızlık ile diğer insanların hakkını yemek, bu da katildir Arapçada. इतना ज़्यादा Diğer insanları hissi olarak yaralamak bir katıldır. ये भी उसी से Öldürmek, bir insanı küçük düşürmek, o kadar ki fiilen siz onu öldürmüşsünüz. Bu da aynı konuya girer, aynı kapsama girer. कत्ल होता है बहरहाल Bir insanın izzetini yok etmek, ये सब कत्ल ऐसे bu da katildir, öldürmektir. Manevi olarak dahi katildir. हर कत्ल का Kısacası Allah-u Teala dedi ki bütün bu katiller, öldürmeler öyledir ki Allah-u Teala sizi onlardan alıkoyar. Her katilin son neticesi इंतहाई नापसंद toplumda fitne ve fesad ve mahrumluktur. हुआ है उसके Ve bunlar खुदा का हकदार Allah-u Teala'yı bunları sevmez. कानून Allah-u Teala der ki illa bil hak, बदले लेने के cezayı hak etmiş olan dışında. Fakat onun için dahi Allah yasayı elimize geçirmememiz lazım. Öç almak için, kendi kinlerimizi almak için yasayı ele geçirmememiz lazım. Ele almamamız lazım. Her kim cezalı, haklı ise ona ceza verilmeli. Fakat ne kadar suçu varsa o kadar ceza verilmeli. Şu bakımdan ceza verilsin ki suçlunun islahı olsun ve toplumun iyi bir parçası haline gelerek toplumun fesadını yok edenlerden olsun. Ancak burada dahi şunu unutmayalım ki ceza vermek ve öç almak hakkı her insanın hakkı değil. Yasanın hakkı vardır. Ve yasa हत्ता के adaleti yerine getirerek ceza verecek. उसका इख्तियार भी Suç işleyerek değil. Hatta öyle ki bir katilin cezasının yetkisi dahi bir insanın yahut da adam öldürülmüş olan adamın akrabalarının elinde değil, yasanın elinde vardır. Bugünlerde yasalar yapılmaktadır fakat Allah-u Teala bize çok uzun zaman önceden beri bize emretti ki insafın şartlarını yerine getirerek suçluya ceza verin. Ve bir yasa कानून के bir katili eğer öldürülürse öldürecektir. ताल्लुकात को Aynı şekilde toplumda diğer cezalar vardır yasaya tabi olarak. Adam öldürmenin bir anlamı ilişkiyi kesmektir. इदारे को Yahut aforoz etmek bir insanı. Bu yetki dahi bir जुल्म और ज्यादा yetkili bir şubenin elindedir. Bizim cemaatimiz için dahi ıslah içindir, zulüm için değil. Bu ceza vermek, bu ceza ऐसी सजा aşırılık için değil. Yahut जुल्म के लिए नहीं दी जाती क्योंकि öyle bir ceza verilirse ıslah için verilir. ये भी Zulüm için verilmez. Çünkü bu zulüm ve aşırılık dahi sanki adam öldürmek gibidir. मसला पैदा हो जाए लड़ाई हो जाए Ben bunu gördüm, not ettim birkaç defa. कि फैसला Eğer iki kişi arasında mesele olursa, kavga olursa ve duruşmalar açılırsa o zaman açıktır ki karar veren şube
kendi akıl ve şehadetlere göre adamın onlardan birisini suçlu tutacaktır तो जो दूसरा फरीक है ve ceza verecektir. नुकसान पहुंचा Ceza verin diyecek buna. तो बाज़ दफ़ा इस बात O zaman ikinci taife, ikinci şahıs zarara girmiş olan bazen öfkelenir. Az ceza verildi der. Bundan daha fazla verin der. करने का इख्तियार Sanki karar onun isteğine göre olsun der. चला जाएगा Eğer aynı şekilde her iki insan arasında karar yetkisi verilirse her ikisine, o zaman bir adam öldürülmesinden sonra birçok adam öldürülecek ve Kur'an bize der ki siz bundan uzak durun. Asıl gaye, cezanın gayesi toplumdan zulümü yok etmektir. के दरमियान अगर ऐसा मसला İslah etmektir. जाहिर है Zalimi zulümü hissettirmektir, zulmünü. तस्लीम भी करते हैं Eğer iki mümin arasında böyle bir mesele olursa o zaman açıktır ki ये असल गरज onlara hissedilirse onlar hissedecekler. इस्लाह की जाए और इस कत्ल को रोका जाए ना कत्ल को रोका Hissettirilirse işte asıl gaye budur. Cezanın gayesi ki ıslah edilsin ve boşu boşuna adam öldürmeye karşı çıkalım ki bunlar toplumda söz konusu olurlar. Ondan sonra ben şimdi ikinci buyruğa geliyorum. Bundan sonraki ayette beyan edilmiştir. Allah-u Teala der ki सवाए وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمَ اِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ Yetimin malına yaklaşmayın. कमजोर तरीन तबका के İyi yol dışında. Şimdi burada Allah-u Teala अगर सिर्फ यही हो कि तुम toplumun नहीं जाना यतीम के haklarının korunmasına dikkatimizi çekmektedir. Eğer yalnız bu olursa ki siz mala yaklaşmayacaksınız, yetimin malına, ये फरमाया o zaman yetimin parası yahut malikanesi zayi dahi olabilir. Bu imkan dahi vardır. Onun için dendi ki yetimin malına कि siz güzel bir şekilde yaklaşın, yetimin malına. Öyle bir mala bakın, yetimin malına ki झाड़ने और खत्म करने की नीयत से नहीं mümkün olduğu kadar zarar imkanı olmasın. Yetimin malını yok etmek için değil, हुक्म है कि यतीम के माल की yetime fayda vermek için onun malına yaklaşın. एक अमीन की हैसियत से करीबी अजीजों Bu lazimi emirdir ki yetimin malını koruyacaksınız. Bir emin olarak yakın akrabalarda yahut kime yetimin sorumluluğu verilirse o yetimin malını मुआशरे ने mutlaka korumalıdır ve iyi bakmalıdır. Cemaat onun malını bakmalıdır. Toplum ve ülke yasası dahi onu koruyacaktır. उसके लिए Korumalıdır da बहुत सारी सूरतें हैं यतीमों के yetimin malını. इस तरह इस्तेमाल करो Nasıl koruyacağız? कि वो माल बढ़े Birçok yol vardır. Yetimin mallarını ताकि उसको öyle kullanın ki भी इतनी अकल नहीं रखते yahut ticaret için kullanın ki mallar çoğalsın ki yetimler istifade etsinler. ज़ाया होने का खतरा है Ki daha fazla akılla sahibi olmayan o çocuklar ki anne babaları yoktur onların başı üzerinde, onların mallarının yok olma imkanı vardır. Onlara iyi bir şekilde kullanın. जारी है Öyle यतीम के माल की हिफाजत ticarette yapın ki o mal çoğalsın, onların malı. मुआशरे पर डाली गई Sanki çok büyük bir sorumluluktur. Yetimin malının korunmasının emrini vererek akrabalara ve topluma Allah-u Teala sorumlu tutmuştur. यतीम के माल को खाने की कोशिश Allah-u Teala başka yerde der ki eğer bu sorumluluğu yapmazsanız ve bahanelerle yetimin malını yemeye çalışırsanız o zaman onun büyük bir cezası vardır. Dedi ki innellezine yakuluna amvalal yatama zulmen innama yakuluna fi butunihim nara. Zulüm ile yetimin mallarını yiyenler kendi karınlarına ateş doldururlar, midelerine. पेटों में Ve sonra dedi ki
ve seyeslevne sa'ira. Onlar mutlaka ateşin içine gireceklerdir. वो यकीनन शोलाज़न आग में दाखिल होंगे। Kur'an-ı Kerim'in buyrukları yalnız öyle değil ki कुरान करीम के अहकाम bir taifenin hakkını verdirin एक फरीक ve दिलाएं तो दूसरे का diğerlerin malını yiyin. Eğer Allah-u Teala derse ki kendi को मार yetimin malını yiyerek ateş dolduruyorsunuz bir de bununla birlikte şunu da söyledi. Eğer insafın şartlarını yerine getirerek amanet साफ के तकाजे पूरे ve diyanetin ve doğruluğun hakkı şartlarını yerine getirerek yetimin malından bir şey yiyorsanız o zaman bu zulüm değil. Dedi ki yetimin फरमाया कि यतीम के जो yetiştirilmesi için para gereklidir. Onun terbiyesi için tahsili için para harcayabilirsiniz. İzin vardır. Ancak zulüm etmeyiniz. Emanete hıyanet eden olmayınız. Dedi ki la takuluha israfan ve bidaran फरमाया ला an yakburu. इसराफन Onların yetişmeden önce yasak olarak ve acele olarak mallarını yemeyin. Ve man kana ganiyen felyastafif. Her kim zengin ise o yetimin malından uzak dursun tamamen. Ancak eğer birisi mecbur ise tahsil ve diğer mallara tahammül edemezse felyakul bil maruf, o münasip olarak o maldan alabilir. Ve münasip nedir? माल में से Asıl और मुनासिब क्या masraf, o yetim üzerindeki masraf. Yahut eğer पूरा वो aşırı derecede fakir ise ve çocuğu yetiştirmek neticesinde 24 saat önü üzerinde dikkat ediyorsa o zaman az hizmetin karşılığını alabilir. हक व खिदमत दिए जा सकते Kısacası o mala o kadar izin vardır. O derece. Ancak her kim o malı korumak için ve onu onu çoğaltmak emri var ya, onu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Ve kesin eminler ve kesin bekçiliğinin hakkını vermeliyiz. Hatta yabloga aşudda. फरमाया Öyle ki çocuk yetişkinlik yaşına yaklaşsın ve kendi malını tahammül edebilsin, onu koruyabilme gücünü yapabilsin. माल रखने वाले Bu yetimin hakkı bu kadardır. Yetişkinlik yaşına gelinceye kadar onun malı korunsun ve sonra o kendisi koruyabilecek yaşına gelirse onun malı kendisine eline verilsin. Burada şu dahi açık olmalıdır ki bazen bir yetim होना चाहिए yetişkinlik çağına geldikten sonra akıl bakımından o derece olmaz ki malını koruyabilsin. O zaman कि वो अपने माल की हिफाजत कर सके o duruma gelmeyinceye kadar yahut eğer tamamen akılsız ise o zaman mustakil olarak onun malını korumak gereklidir. उसके माल की हिफाजत फर्ज बनता है Bu gibi insanlar dahi vardır. Bazen insanlar evlenebilirler. Akılsız olmalarına rağmen eğer evlenirlerse ve çocuklar olursa o zaman onların çocuklarının yetişkinlik yaşına gelince akrabaları yahut toplum yahut cemaatimiz या मुआशरे को bu görevlidir bu konudan ki onların malını korumalıyız. और इनके माल की Fakirler ve yetimlerin hakkını ve yetiştirilmesi konusunda Allah-u Teala'nın buyruklarını beyan ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki eğer sizin aranızda zengin olursa akıllı değil ise mesela yetim yahut yetişkin olmayan ve kendi ahmaklığıyla malını helak edebilme imkanı varsa o zaman siz bekçi olarak onun mütekeffil olarak kefil olarak bütün malını ele geçirin ve कब्जा में ले लो
ticaret ve hayat için mal ona vermeyin ve onların yemek için ve elbiseler için biraz verin ve onlara iyi sözler söyleyin. Kavle maruf o maruf olarak, yani öyle sözler ki onların akıllı çoğalsın ve uygun bir şekilde yetiştirilsinler ve cahil ve tecrübesiz kalmasınlar. Eğer tacirin oğulları ise ticaretin yollarını kendilerine öğretin. Eğer başka bir meslekleri varsa ona göre onları yetiştirin. Kısacası onlara bilgi verin ve onların bilgilerini arada bir sınayın ki onlara öğrettiğiniz yahut onların anladılar mı yahut anlamadılar mı? Sonra nikaha yani aşağı yukarı 18 yaşına geldikleri zaman bakınız ki onlarda kendi mallarını şimdi koruyabilirler ve akılları vardır. O zaman mallarını eline verin ve onların malını boşu boşuna harcamayın. Ve acılı da yemeyin ki bunlar yetişecekler ve mallarını geri alacaklar. Onların mallarına zarar vermeyin. Her kim zengin ise onun yememeli onların mallarından, ama bir muhtaç gerekli bir şekilde alabilir. Araplarda bu bekçilik için bu yol vardı. Yetimin vekilleri onların mallarından almak isterlerdi ve bu yasa vardı. Yetimin malını ticaret ile fayda varsa kendileri dahi onlardan yerlerdi. Ama asıl malı yok etmezlerdi. İşte buna dahi işaret edilmiştir. Sonra dendi ki yetimler mallarını geri verdiği zaman şahitlerin önünde verin. Ve birisi ölmek üzere ise ve çocukları küçük ise ona öyle vasiyet yapmaması lazım ki çocukların hakkını yensin. Yetimin malını yiyenler ki yetime ve zulüm edenler mal değil ateş yerler ve sonunda yakan ateşin içine girecekler. Bakın Allah-u Teala emanetin ne kadar yollarını açmıştır. Gerçek amanet şudur ki bu her bakımdan olsun. Eğer tam olarak akıllı bir şekilde bütün konulara bakmazsak o zaman bu emanet birçok bakımdan gizli bir hıyanet haline dönüşür. Eğer bütün konulara bakmazsak, emanet yapılmazsa o zaman gizli bir hıyanet bunun kapsamına girecektir. Onun için çok dikkatli bir şekilde bu hak vermeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala takva hakkında sık sık emir verir. Şu bakımdan ki kendimizi muhasebe edin ve fakirlerin hakkını veriliyor mu verilmiyor mu ona bakın. Emaneti muhasebe edin ki orada gizli bir hıyanet bulunmasın ve o da ateşi yemeye yerine girmesin. Sonra Allah-u Teala dedi ki bu avful keyle vel mizana bil kist, insaf ile tartıyı tartın, ölçü ve tartı. Burada genel olarak kendi ticaretimizi insafla, emanetli bir şekilde yapmamız istenmiştir. Önce yetimlerden bahsedildi, onların hakkı verildi. Sonra emanetli bir şekilde onların hakkını verin dendi, emir verildi. Sonra kendi aramızdaki ticareti diyanetle yapalım, doğru bir şekilde, emanetli bir şekilde yapın dendi. Aldatmacıca olmamalı. Eğer ikinci kısım bilmiyorsa o zaman onu da aldatmayalım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer bir şeyi tahıl satıyorsanız, eğer orada eksiklik varsa onu açık olarak söyleyin ki satın alan bilsin ki benim satın aldığım mal da şu eksiklik vardır. Başka bir yerde ticaret ve ölçü ve tartıyı doğru tutma konusunda Allah-u Teala der ki zalika hayrun ve ahsanu tavila, bu en uygundur ve sonuç olarak en iyidir. Yani iyi tacirler, güzel tacirlerin şöhreti dahi iyi olur ve ona satın alanlar dahi fazla gelirler ve onun ticareti çok çoğalır, ilerler.
Eğer aldatmaca olursa o zaman ticareti bozulur. धोखा हो Sonra başka yerde Allah-u Teala şunu dedi ki bu aldatmak अल्लाह ताला ने फरमाया fesada sebep olur. Ama zor şudur ki her ne kadar üzülerek diyebilirim ki her ne kadar Kur'an-ı Kerim emirleri açık beyan ettiyse aynı şekilde Müslümanlar अहकाम खोल खोल कर o emanetten uzak düşmeye başlarlar. के मयार से Allah-u Teala imanlarını ve doğruluklarının durumu şöyleydi ki adamın birisi kendi atını satmak için getirdiği çarşıya ve dedi ki 500 dirhemdir bunun fiyatı ve başka bir sahabi baktı ve sevdi ve dedi ki ben bunu satın alacağım. और पसंद किया Ben onu sevdim. Ancak onun fiyatı 500 dirhem değil. ये मुझे पसंद है Adam düşünür ki belki azaltacak. Tam tersi dedi ki bu o kadar iyi bir attır ki bunun fiyatı 2000 dirhem olmalı. Onun için benden 2000 dirhem al. इसलिए मेरे से Şimdi satan ile satın alan tartışıyorlar. Satan 500'den daha fazla yukarı çıkmıyor ve satın alan 2000 dirhemden aşağı inmiyor. İşte ölçü buydu. Bir zamanlar Müslümanların ölçüsü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinde bulunan Müslümanların durumu buydu. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh kendisinin de bir olayını yazmıştır. 19-20 yaşındayken Keşmir'e gitti. Orada सैर के लिए कश्मीर गए bir kilim vardı yünden. Onu sevdi. Özel olarak yapılır. Bir müddet orada kalacaktı. Gezi için oraya gitti. वहाँ ठहरना था सैर करनी थी सैर के लिए Ve orada yün kilimleri baktı ve dedi ki ben güzel hazırlıyorum dedi. Tamam dedi. Sen 3-4 kilim hazırla benim için hediye olarak götüreceğim. Ve ona ölçüz dedi. ले जाने के लिए Ben geri geldiğim zaman उसको साइज बताया baktım ki her taraftan her kilim तो जो साइज hem genişlik bakımından hem de uzunluk bakımından kısaydı ve çok küçüktü. छोटा था 30 santim mesela. छोटा था Sonra dedi ki ben sana söylediydim. Bu şahitler vardı. Bunların önünde sen तय था buna göre yapmadın ve fiyatını aynısını istiyorsun. Utanacağına तुम उतनी मांग रहे हो dedi ki बजाय इसके कि शर्म ben Müslümanım ve ben Müslümanım diyordu. और बार बार यही सजा Ve sen diyorsun ki böyle yaptın ve böyle yaptın. कह रहे हैं कि तुमने ऐसा बनाया Şimdi kötü bir iş için Müslüman diyerek onu caiz yapmak genel olmuştur. मुसलमान कहकर उसको जायज कर Sonra bu eski değil. और फिर ये पुरानी बात Ben dahi adamın birisi bir tüccar idi. कारोबार में थे पाने लगे Biz güzel हम पाकिस्तान çaval अच्छा बासमती चावल जो बाहर भेजते हैं basmati gönderiyoruz ve nasıl karıştırıyoruz ve yol budur ki चावल किस तरह शामिल pirinç और वो तरीका ये है कि एक bir demir होता है koyarız ve orada kötü bir pirinç koyarız ve dıştan güzel pirinç olur. İçinde de gizli bir şekilde kötü bir pirinç olur. पाइप उसके बाद निकाल Ve ona bakan bilemez ki içinde kötü bir bir pirinç olduğunu. İşte ticaret bu durumdadır şimdi. Maalesef onun için कारोबारों की uzun zamandan önce Hindistanlıların pirinci, halbuki Hindistan'ın pirincinin kalite bakımından düşüktür Pakistan'a mukabil, fakat onlar bütün pirinç मार्केट में कब्जा कर ticareti onların elindedir. Ahmediler dahi कुछ एक्सपोर्टर ihraç ederler. Belki onlar güzel bir pirinç gönderirler. Fakat bu dinsizlik yüzünden dıştaki herkes çarşı bilir ki bu gibi şekilde bunlar aldatırlar. Onun için Pakistanlılardan pirinç artık satın almazlar ve onun için Hindistanlılar artık onu dışarı ihraç eder ve satar. खरीदता है उसकी ग्रेडिंग करता है और फिर आगे बेचता Ve insan Müslümanlar düşünmezler ki
और ये सोचते ही bu ticaret içinde bereket kalmaz. Bunun neticesinde ticaret yok olmuştur. Bir hadis vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki इसमें आता है eğer ticaret yapanlar doğru söylerlerse ve malda eğer ayıp varsa onu açık olarak söylerlerse Allah-u Teala onların ticaretine bereket verecektir. Ve eğer her ikisi yalan söylerlerse hem satın alan hem de satan ve bir ayıbı gizlerlerse ya aldatırlarsa किसी ऐप को छुपाएंगे o ticaretten bereket yok olacaktır. Onun için eğer bereketi elde etmek istiyorsanız बस अगर o बरकत zaman emanet ve diyanetin şartlarını yerine getirin. इमानत और दयानत के तकाजे पूरे करने होंगे Ve bunu yerine getirerek और ये कहा ticaret yapmak Müslümanın alışkanlığı olmalı. Bir hadis vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki एक हदीस में birisine bir şey vermek için tartarsanız fazla tartın. देने के लिए कुछ तोलो Yani eğer biraz fazla ona giderse fark etmez. İşte ölçü bu olmalı. तो कोई हर्ज नहीं है Ticaretteki emanetin bir Müslüman bunu göstermeli. Eğer tacir emanetli birisi ise doğru bir şekilde ticaret yaparsa onun mertebesi कारोबार करने वाला हो dahi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğundan beyan ettiği Resulullah dedi ki doğru emanet tacir sahibi peygamberler, şehitler ve sıddıklara eşit olacaktır. नबियों से Allah-u Teala मैयत का Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat edenlerin kendi emanetin, diyanetin Allah-u Teala'nın emrine göre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarına göre yüksek tutmaları kendilerine nasip etsin. Aramızdan her birimiz muhasebe etmeliyiz. Ahmediler dahi birçok ticaret yaparlar. Biz dahi Allah-u Teala'nın buyruklarına göre hayatlarımızı geçiriyor muyuz? Biz dahi kendi aramızda zayıfların hakkını veriyor muyuz? Biz dahi ticaretlerimizde insaf ile hareket ediyor muyuz? Biz toplumun her tabakasının hakkını veriyor muyuz? Biz kendimizi kötülüklerden koruyor muyuz? Bu Ramazan gelecek olan hayıra dikkatimizi çekilir. Bütün bunlara dahi dikkat etmemiz lazım. Allah'u dua edelim ki Allah-u Teala aramızdan her birimiz bu kötülüklerden uzak duralım. Allah-u Teala'nın yasak ettiği हर किस्म की बुराइयों से जिनसे अल्लाह ताला ने रोका है उनसे रोकने वाले हों अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر